Di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Atu atualiza ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun ita iha sentru votasaun Eskola Sagrado Coração de Jesus Becora. Hanesan informasaun ne'ebé maka ita hetan katak boletim de votu hotu iha sentru votasaun ne'e iha 11 horas e 30. I informasaun ne'e Timor Post konsege halo konfirmasaun ho brigada iha sentru votasaun ne'e. I tanba boletim hotu, entaun parte husi órgaun eleitorál sira esforsu i konsege hetan fila fali apoiu, boletim ne'ebé lori fila fali mai iha ne'e husi fatin seluk. Maibé tuir informasaun katak hotu iha 11 horas e 30 minutos, maibé boletim to'o fila fali mai iha tuku 2. Tanba ida-ne'e maka ita hatene haree katak oras ne'e daudaun eleisaun kontinua la'o hela, eleitór sira kontinua mai. Maibé hein katak apoiu ne'ebé mak ohin konsege lori mai ne'e bele sufisiente ba eleitór sira ne'ebé maka oras ne'e iha dalan atu mai vota iha sentru votasaun Eskola Sagrado Coração de Jesus Becora. I to'o be ne'e mak ita-nia atualidade, keta haluha akompaña nafatin informasaun sira seluk be Timor Post aprezenta.